Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Kalau kemarin saya membahas masalah kegunaan kencur yang bisa digunakan untuk mengobati pilek, flu, dan bahkan untuk memperbaiki suara atau bisa dinamakan gurah. Nah, berikut ini saya akan membahas bagi teman-teman yang tidak suka atau tidak bisa mengunyah kencur. Nah, ini ada solusi lain, yaitu kita menggunakan jeruk nipis. Nah, ini ada jeruk nipis. Nah, ini jeruk nipis. Saya ada 3 jeruk nipis. Biasanya ini ada digunakan untuk buat minuman atau mungkin untuk bumbu. Nah, ini juga sama seperti kencur, bisa digunakan untuk flu, pilek, bahkan untuk batuk berdahak. Nah, untuk batuk berdahak basah, batuk berdahak kering yang sering mengeluarkan lendir, riak-riak. Nah, insya Allah dengan kita memakan atau mengonsumsi jeruk nipis ini, insya Allah akan sembuh dengan teratur. Nah, caranya yaitu ini kita belah jadi 2, terus di atasnya cuman dikasih kecap aja, apa saja, baru kita sedot sedikit. Kalau sudah habis kalau sudah habis kecapnya, kita kasih kecap lagi, kita sedot lagi. Nanti saya praktekkan. Dan juga kalau kita sering mengonsumsi ini dengan kecap, insya Allah juga suara kita juga akan menjadi bersih. Karena apa? Khasiat jeruk ini adalah seperti ketika kalau kita mencuci peralatan dapur atau piring atau gelas yang ada minyaknya, maka biasanya kan dicampuri dengan jeruk nipis. Nah, ini bisa hilangkan noda minyak tersebut. Nah, begitu juga dengan tenggorokan kita yang penuh dengan mungkin sering makan gorengan, maka akan ada bekas minyak ataupun bekas minyak dari gorengan tersebut yang menempel di tenggorokan kita. Maka kita bersihkan dengan ini hanya dengan mengonsumsi jeruk nipis ini. Bisa dengan air minum, atau untuk lebih manjur lagi yaitu tadi kita gunakan dengan kecap. Nah, nanti akan saya praktekkan. Jadi sementara ini, kalau ini sudah maghrib, nanti akan saya praktekkan. Untuk teman-teman, silahkan like dan subscribe, tekan tombol lonceng agar saya bisa termotivasi untuk membuat video-video lebih baik lagi dan lebih bermanfaat lagi. Jangan lupa tekan tombol like dan subscribe. Jangan lupa tekan tombol loncengnya. Dan simak bagaimana kelanjutan dan bagaimana cara menggunakan jeruk ini. Oke teman-teman, karena videonya tadi error, maka ini saya kasih fotonya. Ya, caranya kita cukup mengkonsumsi 1 buah jeruk, dibelah jadi 2, dikasih kecap di atasnya. Nah, kemudian setelah dikasih kecap, maka kita hisap sedikit. Nah, seperti ini sudah merata menyatu dengan jeruknya, maka ini kita hisap dan rasanya tidak asam, akan cenderung manis sekali. Dan bisa sekali konsumsi, bisa setengah saja, atau 1 buah jeruk dihabiskan. Biasanya kalau saya mengkonsumsi cukup setengahnya. Nah, demikian dari saya. Nah, begitulah teman-teman bagaimana cara pemanfaatan dan penggunaan jeruk nipis ini untuk kesehatan kita, untuk batuk kita, dan untuk menjernihkan suara kita. Semoga bermanfaat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.